Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn ƀing pô pơđar nao laĭ kơ Yêsu Khua: Pơthim bĕ pran đaŏ gưt kơ gơmơi đa. Khua laĭ: Tơdah gih hmâo pran đaŏ gưt đơ asar añăm bơi, gih dưi laĭ kơ phŭn hra anai: Tơbĭč bĕ akha, hăng pla bĕ amăng ia rơsĭ, gơ̆ amra luă gŭ kơ gih mơ̆n. Hlơi amăng ƀing gih hmâo sa čô hlŭn ngă hmua ƀôdah kiaŏ hlô, hăng laĭ kơ ñu lơm ñu glaĭ mơ̆ng hmua: Rai tañ, dŏ ƀơ̆ng huă bĕ. Dah mơ̆ ñu ƀu laĭ ôh: Pơprăp bĕ brơi kơ kâo ƀơ̆ng huă, hăng hơdrăng ngă na kâo bĕ. Hrăng hơdrăng ngă na kâo bĕ. Tơl kâo giŏng mơñum ƀơ̆ng, laih anŭn kah ŏng amra mơñum ƀơ̆ng. Dah mơ̆ pô sang bơni kơ hlŭn, yua kơ hlŭn ñu ngă dŭm tơlơi ñu pơtă laih hă? Ƀing gih tui anŭn mơ̆n. Lơm ƀing gih ngă laih djŏp mơta tơlơi pơtŭn brơi kơ ƀing gih, gih laĭ bĕ: Ƀing gơmơi hlŭn ƀu hmâo yua ôh. Gơmơi ngă laih dŭm tơlơi brơi kơ gơmơi ngă đôč. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 27 thŭn anai, thŭn C. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, anŭn Yêsu Khua pơpho brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo pran đaŏ gưt, ñăt nao đôč, sĕt tao đôč. Kah hăng asar añăm bơi đôč. Gih dưi laĭ kơ phŭn hra anai: Tơbĭč bĕ akha, hăng pla bĕ amăng ia rơsĭ, gơ̆ amra luă gŭ kơ gih mơ̆n. Anŭn yơh dŭm mơta bruă tơnap. Mơnuih ta ƀu dưi. Samơ̆ tơdah ta hmâo pran đaŏ gưt, ta dưi mơ̆n. Amăng pran đaŏ gưt anai anŭn lu wơ̆t kơ Yêsu Khua laĭ hăng ƀing Yuan duăm ruă. Kah hăng ƀu hmâo pơsao pơsuaih tah, ƀu hmâo anŏ pơsuaih tah, đa anŭn ruă tui thŭn yŭn blan dah. Jrao, ia jrao brơi, blơi anŭn lu lin dah, ia dah pơsuaih. Samơ̆ hlơi kơti nao, hmâo pran đaŏ gưt, Yêsu Khua dưi pơsuaih, anŭn yơh ñu kơti nao pơ Yêsu Khua. Hăng rơkâo Yêsu Khua, ră hmư̆ hăng Yêsu Khua, jing suaih biă. Amăng tŏng krah ƀing ta hmâo lu mơnuih tui anŭn mơ̆n. Lu ană Jrai ta tui anŭn mơ̆n. Anŭn yơh. Tơlơi Yuan duăm ruă anŭn. Kah hăng anŏ tơlơi tơnap ta anŭn, anŭn lĕ sa kah hăng phŭn hra dưi tơbĭč hăng nao pla amăng ia rơsĭ. Hăng djŏp mơta tơlơi tơnap tơnong pơkŏn. Abih bang ƀing ta ƀu đaŏ, laih dơ̆ng lơ̆m hlâo, tơdah anai ăt dŏ mơ̆n. arăng ăt ngă tơnap kơ ƀing ta. Kah hăng ƀing ta hmâo laĭ, pơpă gơmơi nao, arăng ngă tơnap soh, arăng mă soh, arăng krư̆. Samơ̆ gir nao, yua kơ đaŏ gưt. Anŭn yơh, djŏp mơta tơlơi anŭn jing gao hĭ. Anŭn yơh, hăng Yêsu Khua ăt hmâo lu wơ̆t ñu laĭ mơ̆n. Lơ̆m ñu pơsuaih brơi kơ sa čô, ƀôdah ñu pơđuaĭ yang sat. Dah mơnuih ta ƀu tui ôh anŭn, samơ̆ ta iâu laĭ rơkâo. Ta jing tlaih. Hăng Yêsu Khua laĭ pran ih đaŏ gưt, pơtlaih laih ih. Anŭn. Yêsu Khua, Ama Adai, sĭt nik ñu dŏ pơprăp nanao kiăng kơ pơtlaih ta. Ñu pơtlaih ta nanao. Ƀiădah ta pơƀuh pran ta đaŏ gưt kơ ñu kah? Tơdah ta laĭ ta pơmĭn amăng lăm anŭn, ơ, Yêsu Khua ƀu dưi pơtlaih kâo ôh. Yua anŭn ta ƀu hơĭn kơ ñu. Laih dơ̆ng ta ƀu rơkâo, jing pơƀuh ta huăi kiăng kơ ñu ôh. Ta huăi kiăng kơ ñu pơsuaih brơi kơ ƀing ta, pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn hiư̆m tơlơi ñu pơtlaih anŭn ƀu truh ôh pơ ta. Yua anŭn yơh, kah hăng ƀing pô juăt tui Yêsu Khua anai, ta iâu laĭ nanao, pơthim bĕ pran đaŏ gưt kơ gơmơi đa. Amăng djŏp mơta, ta ră hmư̆ hăng Yêsu Khua, ta rơkâo Yêsu Khua. Hăng ta hơĭn, Yêsu Khua hmâo laĭ laih, djŏp tơlơi gih rơkâo, gih đaŏ gưt bĕ, amra hmâo, hăng djŏp tơlơi anŭn amra jing brơi kơ gih. Anŭn yơh, tơlơi anŭn jing kah hăng tơlơi ta ăh kơnang ƀơi Yêsu Khua. Prong prin biă mă. Anŭn lơ̆m ta đaŏ gưt anŭn ta ăh hơĭn kơ Yêsu Khua. Ta ăh kơnang ƀơi Khua Yang Adai. Hăng pran kơdrưh kơtang Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Ta ƀu djơ̆ lĕ pran ta mơnuih ôh, ƀiădah pran kơdrưh Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yua anŭn yơh, tui ta abih tih. Amăng hră hiăp Adai lĕ, tui abih kơ pô đaŏ gưt. Yua anŭn yơh, ta iâu laĭ nanao, ta rơkâo nanao. Pơthim bĕ pran đaŏ gưt kơ gơmơi đa. Ơ Yêsu Khua. Bơni kơ Yêsu Khua. Hăng bơni kơ ƀing ta. Hmâo